Kei te hui te kōmiti whakawā i a Hone Harawira ki te marae o Papakura i Tāmaki Makaurau. Ko te tikanga ia kia tuku rātou i tā rātou pūrongo ki te Kaunihera Matua o te Rōpū Torangapū Māori ā te pō nei. Nō reira me whakawhiti ā-waea atu tātou ināianei ki a Roihana Nuri mō ngā whakamārama o te wā. Roihana, he aha ngā kōrero o te wā nei? Kātahi anō te hui a te Komiti Whakawā ka mutu i roto i ngā 10 meneti kua taha atu. Tata ki te toru hāora rātou e hui ana, hei tā te heamana o te komiti a Te Orohi Paul, kua tau ō rātou whakaaro. Ana, hei te pō tonu nei, ka tukuna tā rātou pūrongo ki te Kaunihera Matua o te Pāti Māori. Nō reira, āe, kua hipa te whitu wiki. Te āhua nei ka puta he whakatau i tēnei wiki tonu, i whai wā ahau ki te kōrero ki a Te Orohi Paul i mua i tā rātou hui, kia whakarongo ake tātou ināianei ki ana kōrero. He uaua ki te, ki te tutuki i ngā, i ngā pānui, i ngā kōrero kua takoto i mua i a mātou te komiti, te komiti whakatau raru nei. Ā, he uaua ki te, ki te hanga ko tēhea te huarahi pai, āe, he tino uaua. Engari mō tēnei hua, tēnei hui ko te komiti whakahaere, ko te komiti whakatau raruraru noiho i tēnei rā, ā, tā mātou ki te, ki te rangahau i ngā kōrero kua puta i waenganui i a Te Ururoa rāua ko Hone. Koina tā mātou mahi i tēnei rā. Kaua mō te, mō te. Roihana, kei te mōhio rānei koe he aha te take i kore ai a Hone Harawira i tae atu ki te hui? Nō te mea i tīmata anō te hui whakawā a te Taraipiunara o Waitangi i ngā tono kerēme a Ngāpuhi, kāore a Hone Harawira i tae mai. Kia maumahara ake tātou, nā Te Matatini i tērā wiki i whakatāruahia ai tēnei take, engari kāore te komiti whakawā i te whakaae ki te tono hou a Tai Tokerau, kia hikina ngā kōrero mō tēnei wiki, kia mutu rā anō ngā hui a te Taraipiunara, e meatia ana kei te tino pukuriri a Hone Harawira ki tērā. Nō reira, kua kaua kē atu te wairua i roto i te Rōpū Torangapū Māori ināianei? Āe, tika, kaua, pēnei i te rēmana nei. Ahakoa ngā kōrero a tēnā, a tēnā o rātou, ko ngā kaitorangapū i ngā wiki tata nei, kua mārō kē Kē atu te tū wehewehe i waenganui i a rātou, kua tupu kē te kiriweti ināianei, nō reira he tohu nui tērā ki ahau, kotahi anake te huarahi kei mua i a rātou ināianei. He aha taua huarahi, Roihana, he aha te mahi atu i tēnei wā nei? Ki taku titiro, kua tau kē ngā whakaaro o ngā mema pāremata o te Rōpū Torangapū Māori, me pana te kaunihera o te rōpū i a Hone Harawira ki waho, i te tuatahi, Ko tō rātou tūmanako pea, mā Hone anō a Hone e hari ki waho i te rōpū. Engari, ko te mate kē, kāore a Hone i te hiahia ki te wehe. Ki, ki ōna whakaaro, nōna kē tēnei rōpū, ehara i a rātou, nō reira, ko te mahi ināianei mā te komiti whakawā tētehi tūtohunga e tuku ki te Kaunihera o te Motu. Ko taku whakapae, Ki taua tūtohunga, me pana te kaunihera i a Hone, ā, ka whai tonu te kaunihera i taua kōrero. Ko taku whakapae whakamutunga, i mua i te paunga o tēnei wiki, kua tū a Hone Harawira ki waho i te Pāti Māori, i runga i tōna ake mana, i runga i tona kotahi, Scotty. Mīharo wēnā kōrero Roihana, tēnā koe Roihana Nuri i te marae o Papakura.